Bombeirus apoia bee ba família sira ne'ebé hamoos rate, tanba família matebian balun hela dook husi semitériu. Loron finadu hela loron balun tan, nune'e família balun komesa hahú hamoos rate iha semitériu Santa Cruz no mós semitériu sira seluk, antes karik ai-funan iha loron 2 fulan Novembru. Maibé komunidade balun hela dook no labele lori bee, nune'e ekipa bombeirus mak apoia bee, hodi nune'e komunidade bele hamoos rate. Komandante Korpu Bombeirus hateten, iha loron finadu ne'e sira foti inisiativa hodi apoiu bee ba komunidade, nune'e sira labele halai bá-mai atu lalin bee. Populasaun balu hela dook iha semitériu, duké sira halai bá halai mai, inisiativa husi Komandante Korpu Dili mak ha'u rasik, ami monta de'it ne'e para sira foti bee besik de'it. Haree mós iha be, orsida hanesan ne'e, lokraik sira dala ida tan, aban ne'e masih milu, aban. Orsida ne'e ami haree lai, ha'u sei movimentu bá-mai, ha'u haree. Mak orsida mak barak, ha'u sei haruka mai nafatin. Aban ne'e full, ne'e ami haruka boot fali, kareta ki'ik lae, kareta boot mak sei mai ne'e tanba aban ne'e mak full. Komunidade agradese tanba bele hetan apoia bee husi bombeirus hodi bele fasilita sira di'ak liután atu hamoos rate. Iha apoiu husi bombeirus, mós bombeirus mós husi estadu. Ne'ebé ami kuru bee la dook. Sira oferese nafatin bee, to'o bainhira mak ami fó fase hotu mak sira foin para. Sira tinan-tinan kuaze fó bee. Di'ak ami lori husi uma, maibé ami lori husi uma mai bombeirus sei hetan. Entaun ami mós obrigadu liután. Ami sempre mai hamoos atu bee, atu ne'e bee, ita bele mai tau ai-funan karik, mós tanba tinan barak ne'e, iha tinan ida kan dala ida, ne'ebé fó ema balu mai sunu lilin, balu mai tau tulus, tau de'it rate leten, kan be fo'er to'o ne'ebé ita mai hamoos, pinta fali, loron manas, halo be tinta benser luntur hotu. Atu selebra finadu ho matebian sira, ita mai prepara, ita bolu sira-nia uma, sira-nia rate sira-ne'e, ita hamoos, ita fase fila fali, i balu ne'ebé mak ita haree tinta komesa tuan ona, ita pinta fila fali, molok hanesan família sira mai tau ai-funan, rate mais ou menus moos ona, kondisaun moos ona para matebian sira bele selebra sira-nia loron boot ne'e. Hamoos rate ne'e iha prosesu ida para ita prepara ita-nia matebian sira-nia hela fatin, mas durante ne'e, às vezes ita ko'alia onestu, loron baibain ita ladún mai halo vizita ba sira, ita mai hamoos sira-nia rate, entaun momentu ida-ne'e mak momentu ida baibain ema hotu-hotu mai para atu hamoos ka prepara sira-nia fatin, atu molok sira seluk, família sira atu mai vizita, kondisaun rate ka sira-nia uma ne'e moos. Ita hatene ne'e tinan-tinan sempre hanesan ne'e. Ne'ebé ita halo tuir ba ita-nia kultura fulan Novembru, kuandu ita tama ona, ita preparasaun maka ita hamoos rate, ita sempre hamoos rate, para ita prepara, para dia 2, ita bele tau ai-funan ba ita-nia matebian sira. Ida-ne'e hanesan tradisaun ida ba ita Timor-Leste nian ne'e ka lae, balu viajen ba munisípiu, balu mós iha semitériu ne'ebé ke agora daudaun iha semitériu Bekusi. Ha'u hanesan pesoál mai haree mai ninia, mai matebian ninia rate, hamoos para bainrua bele kaer ai-funan hanesan tradisaun ida ba ita Timor-Leste nian. Tuir observasaun GMN, aleinde Korpu Bombeirus ne'ebé apoiu bee ba família matebian sira atu fase rate, iha kompañia seluk mós apoiu bee ba komunidade sira ne'ebé bá hamoos rate. Ekipa kobertura, GMN.